Mwsanai, mwsanai tini le, ai bini kailai panda se. Mwsanai, mwsanai tini le, ai bini kailai panda se. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kaubru teaser video no twiwi explain khai tubui phaikha, norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Chwng kaham khe saimanlainai e video ni bisingtwi. E Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai e Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe bo channel o chwng nugwi mannai. Aborok bo chwng e video ni bisingtwi kaham kheno saimanlainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilano saimanlaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Ashish Tripura tei Sonaraj Debbarma tei Mary Debbarma tei Kusum Reang. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino director o sabo sabo tong. Director o tongo Ashish Tripura tei Sonaraj Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino choreographer o sabo sabo tong. Choreographer o tongo Kusum Reang tei Ashish Tripura tei Sonaraj Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino cinematography and editing o sabo tong. Cinematography and editing o tongo Kha Kuphur Debbarma, KK Production YouTube channel ni owner. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha BRR Bro tei Pinky Chakma. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino music o sabo tong. Music o tongo ZN Mulsoi. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino recording mixing. Recording mixing wngkha Mega Music Studio. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino lyrics and compose o sabo tong. Lyrics and compose o tongo BRR Bro. Phaidi hinkhe tabuk saimanlaino makeup artist o sabo sabo tong. Makeup artist o tongo Nairuk Debbarma tei Sonot Debbarma tei Soronjoy Debbarma. Hinkhe bayapsong norok e chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno saino mankha na e Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk saimanlaino e Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. E Kaubru official music video no chwng nugwi mannai Ashish Tripura official YouTube channel ni bisingtwi. Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano kebo e Kaubru ni teaser rok video rokno nukya khorok wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like riwi tei norokni logi rok bai share khai rinani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano Kokborok Explanation Update YouTube channel bai subscribe khaiwi kwrwngya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di, tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.